E matagofie, e matagofie le lagi. Ua saunia e le Atua mo so se tasi. Ua na o le olioli e le toe ai se tagi. E solo Iesea Toi mata uma i o tatou mata. Le lagi le taunuuga Le taui lea o lau auaunaga. O le lagi, o le mau le Tusi Paia, Leai se toe faanoanoa, Na o le alaga fiafia. Leai se toe oti, leai se toe tagi auē, E lagi o manuia, Saunia mo au ma oe. E matagofie, e matagofie le lagi. Ua saunia e le Atua mo so se tasi. Ua na o le olioli e le toe ai se tagi. E solo Iesea Toi mata uma i o tatou mata. Le lagi le taunuuga Le taui lea o lau auaunaga. O aulo e fola ai ona ala, Ona pae fausiaina I maataua uma lava. Ona fofoga kupuna pei o le Talofa, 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 talofa lava. Ia, malo le soifua manuia ma le lagi mama i lenei vaega o le taeao. Paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu. Ia, ua faapena ona molimau mai le tatou polokalame i lenei taeao. E i ai le talitonuga, ia, ua ese foi uiga ma taga o lenei taeao. Ua faapena ona avatu a tatou valevale alofa i lenei taeao e amata ai le tatou polokalame, ia, i se foi e sa pele i le aiga, le afioga ia Galumalemana le Valasi. Ua valaau i ai lona matai, ma o le tulaga lava lea e tatau lava ona faasoa ai le tatou mafutaga aemaise i latou ia ua i ai foi le valaau paia a le Atua, ia e amata ai lava i le tatou polokalame, aemaise uo ma paaga o le tatou alaleo. O ai lava ia ni uo ma nai paaga o nai tinā matutua, o tamā matutua, faiilagi folauga, ia e avatu le tatou polokalame ma faailoa atu tulaga e pei ona i ai. Ia, Le ala lena ua faamuamua atu ai ma momoli atu ai alofaaga ia le Afioga ia Galumalemana le Valasi. Aemaise ai, ia, o le toe ulutaia foi lea o le aiga aemaise le mafai ona galo i le tina o le aiga ia Fili Tafeainumau, ia lenei tama i le mafutaga. Ma e agatonu o le a avatu foi ia lenei foi ia se tala a le tatou alaleo e molimoli atu ai foi le faamaisega ia te oe le tina faanoanoa, le tina ia Fili Tafeainumau Floren le Valasi. E i ai lava le talitonuga o uo ma paaga uma o le tatou alaleo, ia o outou sa outou mulimulitai lava i le tatou mafutaga aemaise le tauavameaina o lenei faamoemoe i le tatou turisi, ia foi lava le viiga i le Atua. E le galo Afia i si ona vao. Upu lava a le Tusi, ua ia e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou. Ma e ui lava na oona ma tiga le tui o le oti, a o Iesu foi latou ia. E silasila mai lava Iesu, o lea e tagi tui le tamaloa i lona atalii, ae saunoa mai Iesu, Aua le tagi outou. E le o oti le tama o lo o moe. E i ai le talitonuga, e faapena le malaga a le Galumalemana i le Valasi. Aua tatou te popole, o lo o moe. Pei lava e faamanatu pea i tatou polokalame upu a le Afioga a le Atua, na ona tatou nonofo i inei, ae le o so le lalolagi i tatou. Le ala foi lea e faamaise atu ai i le tina faanoanoa, ia, ma le fanau faanoanoa, ia, agalelei le Atua. E ui ona o lea ua fulisia le laumata, ua tulolo foi le olo pulumatagi e ala i lana valaau, ae aua tatou te faanoanoa. E leai se tasi e tali aa i le finagalo o le Atua. A oo mai loa, tatou o. Ioe. Ua tuai na oo mai. Tatou o. Leaga e le o se lalolagi lenei e tatau ona tatou nonofo ai. A tatou malamalama i le Tusi Paia, e le o so le lalolagi o tu tatou te nofo i le lalolagi nei, ae le o tatou tagata o le lalolagi. Le ala lea e faamalosiau pea ma avatu pea i latou ua tuua le mafutaga ma taitoalua, ia ma fanau, ma tausoga ma faapena, aua tatou te loto vaivai. Na pau lava lea o le auupega e tau ai Kerisiano, o le ola o le faatuatua. Amuia galumalemana ia, ua taunuu ai upu na gagana i ai Paulo. Ua iu ia te oe le tausinioga lea ua e pale i le amiotonu. Fai lena ia ma si o tou aiga. Ia faamanuia foi mafanafana le Atua i aiga galua, ia, maise e o lo o tagi mai ala ona o le valaau paia a le Atua. Upu a le atunuu e masani, e ua mumutu vanu ma le ala o le la. Le ala i tuluiga ua tanunia i loimata o le alofa. Ma le afuafu o le alofa ua tagitagi mai pea i ala. Ma ua mata tutuu foi le upeti mamanu auā ua lilia pule o tausinuu, oi oe le alofa e. Ua fai lava oe ma tui o loimata. Ia, aua la tatou te popole. Ua uma lava ona fetalai mai Iesu. Na ona outou nonofo i le lalolagi lena, ae le o so le lalolagi i outou. Tatou fiafia la, lea ua malaga Galumalemana, ua agai atu Galumalemana. Ia, saofaga i lena Malo, lea na fetalai mai ai Iesu e ala i lana Afioga Paia. Tatou o i le tatou nuu moni a, a, ia faamafanafana le Atua i le fanau, aemaise outou uma na tutupu ma tupuga mai i le Tama ia Galumalemana le Valasi, ia faamanuia atu le Atua. Faatalofa atu ia Fata Fuaialo, malo lava Fata Fuaialo le mafuta mai. Faafetai mo outou mafitau. Ia, talofa lava mafitau, faatalofa atu nei vaega o le tatou polokalame. Si o tuafafine ia Fipe Seuala, malo lava Fipe Seuala, faatalofa atu foi ia Lalau Faatiga ma le nofo alo, i lenei vaega o le tatou polokalame. A Rachel Folau, ia, malo, malo lava Rachel Folau, ia, leaga, ia, leaga solo, malo, faafetai tele. Faatalofa atu foi ia Taateu Iloa. Malo Taateu Iloa lenei vaega o le tatou polokalame mai Amerika Samoa. Toe faatalofa atu i le afioga ia Vui Iosefa Craft. Vui Iosefa Craft. Faafetai tele lava, pena foi ona momoli atu alofaaga ia Vui Nehru Craft, ia, i lenei vaega o le tatou polokalame, ia, le afioga i le faletua, ia Emoni Faiumu Samuelu. Malo, faafetai tele lava le mafuta mai ia le faletua lalelei, a, le isi lea faletua lalelei i le tatou mafutaga, outou uma tou te lalelei i luga o le tatou upega tafailagi. Nive Lemalu, faatalofa atu, Nive Lemalu i lenei taeao. A, faatalofa atu foi ia te outou i luga o upega tafailagi. A, ia le faletua ia Mei ia Vito, o le Aso Toonai sa ou alu sisigafua i o i Northside, so fiu vaai le tagata lea mo te ko pangi po o fai faatauga pangi o a ia e faafetai faatalofa atu Mei ia Vito ia Salina a faatalofa atu ia Salina Siosi malo soifua Salina Siosi i lenei vaega o le tatou polokalame faatalofa atu ia ia Otineru talofa lava lau afioga Mulipola Otineru Pologa Malo le soifua manuia ia i lau Afioga Mulipola Otineru Pologa. Ia, malo le faafetai tele le mafuta mai. Evo Lave, faatalofa atu Evo Lave lenei vaega o le tatou taeao. Faamanuia atu le Atua Evo Lave ia te oe, aemaise foi ia Isaako Lafaele. Talofa lava Isaako Lafaele, Sili Alasana, a, malo, malo le soifua manuia Sili Alasana. Le gata foi lea, faatalofa atu foi ia Levaopolo Levaula Malo Tevale, Malo faafetai tele mafuta mai. Moms West, malo Moms West, ia malo faafetai tele lava, aemaise foi ia talofa lava Taateu Iloa, ia malo. Ia ia sa langa faigaluega ia so sisa ia mei ia Vito i le aso lea. Faatalofa atu ai ia te outou uma lava, aemaise foi Tuiloma Tanu Marvin Swift, malo, malo lava faafetai tele lava le mafuta mai ia i lenei vaega o le tatou polokalame. O le tulaga o le tatou faasoa, a o le avatua, ia, lea ua i ai le tatou fale o tiulu i totonu o Kuiniselani, e matautia le fale o tiulu. Faalatu muamua le tatou aua lou sila faafofoga ma lou sila maimoa i le tatou fale o tiulu lea. Fuga ai lou ao, so o se taimi lava, pau lava lea le vaega e taua ai le latou auaunaga, na te faia mea silisili mo oe. Tonu o Kuiniselani, Red Bank Plain, i Red Bank Plain, ia o ina, ae usi mai lava i moa se vaega lea. MK Pepper Shop. Ai sa toe faatali ai, lea ua i totonu o tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain, po o le tuatusi o le Shop Number 2A 319-321 i Red Bank Plain, se fale o tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susū mai lava, faasino loa po o le a tonu le sitaili e te sitaili ai, seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le Shop Number 2A 319-321. Susu mai! MK, MK, e fia le tau le tatou o tiulu. O o le galo ia te oe. Susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. Ia lena a tasi lena vaega taua i le tatou faasoa a lea ua i ai le faamama-avega lea ia i tatou i totonu o Kuiniselani. Tou silasila foi le le tau o a a o fale o tiulu i totonu o Kuiniselani, ola, tai 50, o i la e te agai atu lava e pule lava oe a ia le tuaiga style po o le a lava pe faavavae pe a pe faa a ia e pau lava le mea a e fai ma auauna mo oe ia nei foi tamalii o le tatou alo ma fanau o le tatou atunuu se omai lagolago a omai e lagolago nai alo ma fanau o le tatou atunuu. Po o le a lava le ituaiga style e te naunau e te fai mo lou alo, aemaise foi tagata matua, a, e matuā paʻū lava le tau. A, lona uiga, o le tatou o e ave a tatou tupe i Saina e faailoa mai ai lo tatou faailoga tagata i o tatou tagata. A, e ala foi lena e fiafia ai Saina e lagolago le isi Saina, aua foi o le latou natura lea. A o le tatou natura, omai se i tau faataitai i amioga a Saina. A, sii atu le isi lea, sii atu le tatou o, a, lona uiga, e i ai le pau pe a e agai atu ma fai ia, e, lea na vaai a faalogo i le, i le, i le turisi Samoa faasalalau mai, lona uiga afai e 30 lea ou te faamanatu atu, afai e $30 e faafuga ai lou ao, ia ona pau lea ia te oe i le $29.99, lona uiga, o lena e i ai, mea sili o le pau, nai lo le tai 50 lea e agai ai, a, ia e faamanatu atu nai a tatou uo ma nai tatou paaga, se omai tatou o tatou lagolago. A, le isi vaega lea Samoa ou te toe faamanatu pea ma faamanatu pea, ia i le solofaafi o le gaoi i Samoa. O la ua tau leai ai le tagata, a, lea ua amata ona maua mai foliga o le tagata foi lea sa taamilo, lea e taamilomilo i tuamaota ma tualaoa o nai aiga i Samoa, a, lea ua toe silasila ma le tagata lea, a, se vaai, foliga uma lava lea o le tagata la e savalivali mai o, lea e tele ina sue, lea, a talitonu o lea e sue nei e le Matagaluega o Leoleo i le taimi lenei, a, le tagata gaoi lea. Afai e faafofoga mai nai uo ma nai paaga uma o le tatou alaleo i totonu o le tatou aai a le tatou tofi Samoa, mataitu le ituaiga tagata lea. Aua e te tuulafoai se vaega o se potu, a o se vaega foi o lou, o lou siosiomaga, aemaise outou le agai atu i alaala i faletalimalo. Aua e te tuua se avanoa, a, aua e te tuua se avanoa e tatala ai se faamalama. Pe vaititi e faapea, lea ua fai atu o le tele ia o auala e fai e tagata ia pei o le ituaiga komiti lea. A, tou vaai, o aga uma lava ia tagata o le HRPP lea e fepuga mai luga ma taufaaleaga, e naunau i le a? Naunau i le mea e maua fua. A tou silasila la i ai, gaoi pupula, a, ia na foliga tonu na, a, tasi na vaega o le manatu ina ia avatu faafautuaga outou ia alaala i Samoa, ma outou foi e malaga atu Samoa, tautuana. Aua te faavaa se vaega o le faamalama o le faitotoa e oo ai lau ato, tuu pea le ato i fatafata ma lou tauau, o le sefe lena. E avatu lava lau tala o le se tasi o a se malaga atu i Samoa, o le TV la e matamata atu i le TV, a se tina foi malaga atu i nei nofo le a e vaai atu lava i le TV, Ua alu solomuli, sii mai a tagata la e matamata ia si aiga, sii mai tua tatala le faamalama la i tua, a. La la e matamata atu lava si aiga avanoa, o la ua alu solomuli atu sei atu a le tagata oga la lea, a. La e oo mai le taimi i tagata le talanoa ai, e oo mai lava i le taimi nei, na loka mai lava i le 14 tausaga, la e i ai lava i totonu o le toese i Tanumalala, masalo ua 50 ma tupu tausaga. Tagata lea e talanoa atu ai, o se tamaiti o le matou nuu, na, na loka mai lava lea tamaitiiti, o laitiiti o ana mea ia e fai. Lea e oo mai le taimi nei, ua tasi lona aao, le mea foi lea sa tupu na, pei la o le mea lea e talanoa atu ai leaga e le fou i, i tatou atunuu le ave e leoleo pagota e faagaoi, e le fou. Lea lava ou te talanoa atu leaga e i ai lou sister a ma, ma, lo, ma lona, si ona aiga, sa nonofo 10 ma tupu tausaga nofo totonu o Tafaigata, leoleo i Tafaigata. A, e i ai la taimi o lavea e gasolo atu ai, lea la e lavea ai si uso lea, a, si alii lea o le matou nuu, lea la na alu lea, na o ai le osofaiga i gaoi mai, ia ae paka loa le ta sapelu, a, ia lea la ua alualu ai faapena. Ae agai la outou ia i le falepuipui, a tou tau i se tagata foi lele, tagata matua la i ai la e, pau la mea la e fai o le falepuipui o le kui o le atoka foi lele, a, ia lena, tagata na le fai atu ai, sei malele mai lava le TV ae la e makamaka le aiga, a, tasi lena vaega aua toe silasila mai tagata nei, aua lou, aua lou faasinomaga, aua lou faasinomaga, ma vaai lelei tuaoi, ia, e fesili i ai, a, tasi lena vaega na manatu ina ia faasao atu ma avatu i le taimi nei, aua lau sila maimoa, a. O le tulaga se i e uma ona ou talanoa atu lea i le maliu lea o si alii lea ia a Lorenzo, a, lea foi faatoa uma nei ana matou talanoa ma si vaega, a. Ae o lea ou te matau atu ia se tasi foi o tamalii e le tau faailoa foi, ia mai le afioaga o Salelavalu. Tasi lea tamalii, ia o le tele foi lona sao e le gata i lea tulaga o le tatou faigamalo. Manatua lea e alu le liki lea mo volleyball i Samoa. E i ai le vaega maaleale la sa i ai, sa ou faapea au, ai e le o toe faia. Faatalofa atu, faatalofa atu outou uma ia Fata Faualo, ia malo, Fuialo, Fuialo, O le i aso ia, a o i ai ia si au uo, si au uo lelei lava le tagata lea o Kenaway, a, na sau foi ia matou taumafai se matou auvoli, a. O lea e fai le amio lea a tagata nei, e vaai maualalo ai le motu tele i Salafai. O lea ua ou vaavaai atu i le live mai a si uso ia po le kapiteni foi ia po le le coach a le auvoli lea mai Salelavalu, aumai lana faasea i le tulaga, le tulaga tonu lava lea, o mea ia sailele mea tuai lava ia, o lea e aumai e ave le faamuamua i ia tatou i Upolu. Lea la ua avatua le toe faasoa, masalo na ua i luga o upega tafailagi, a o le a avatu pea sina vaega lea o lana faasoa ina ia manino ai lo tatou atunuu ona tatou ae e lelei lou sila maimoa mai pea ia i le faasoa. Te manatu o lenei vaega o le aso ia e e momoli atu lava le agaga faafetai tele lava i le tapuaiga a si o tatou afioaga i Salelavalu. Ia, tapuaiga i le Suasua ma le Aiga Sa Sua, ia, afio foi Tusani ma le Aiga Sa Tusani, aemaise foi le afio o le Tau ma le Taofia, faapea foi ia Suafa Lelevaga, ia, susu foi le Fofoga o le Aiga Sa Sua, ia, aemaise le mamalu foi o le Faleupolu, ia, ia Sasinafaiga. Ia, momoli atu le faamalo lava, faafetai tele lava i la outou tapuaiga a o masii mai ai le tatou auvoli, ia le motu i Upolu nei. E lua matou malolo. A o matou malolo la e lua, e fai uma matou seki e lua. E close foi ai. A o le moli emo, o na malolo i le Titan. Soo ai le lua le Titan. E tau laga alu matou i luga, ae malolo le moli emo. Ia e toe logo matou ona po, ia ua alu i luga le alu le moli emo matou loa lelei lava i ni vaega. Ua leva ona na logo atu matou e tapena mo nei, ia le qualifying. Ia ae o anapo i le taimi o le a momoe ai, ae faatoa toe logo atu ai. Ia matou iloa lelei lava e i ai se auala le lelei ua fai ai i totonu o le vaega lea. Ia ua manao ai lava le vaega e taofia le au mai Savaii, ia ae faaalu au o Upolu i luga. Ia, o lea foi e lagona ai le faanoanoa, ia, ona o tulaga o mea ua tupu mai, ia e te iloa foi e le faigofie lo outou tapuaiga, ia a o alo ai fanau i le tatou au. Ia, leai se mafaufau foi lele e finau i ai, o le tulaga ia tausi lava le filemu, ia o toe vaavaai foi mo le teuila, ia mo tatou au, ia ae lagona le faanoanoa i le aualii lea i totonu o le tatou aulelei lea o Kenaway, ia ma le asosi o le volleyball. Ia pei o le aualii lava ia lea sa i nai tama ia lea na vili mai o lea e alu i luga o lea e tele point a tatou i le moli. Ia ae ou te iloa lava e i ai le mea na toe fai e le vaega lea anapo. Ia o lea ua toe logo atu ai matou malolo ae lua matou malolo, lua matou malo, faapena foi le moli emu, lua latou malolo, lua malolo, latou malo. Ia ae sili la matou point leaga o matou sosoo e fai uma matou seke e lua ai matou malolo. Ia o le moli emu soo ai lava le lua i le a le Aualataiti. Ia ae o tulaga lena lea e faanoanoa ai. Ia faamalo foi i tatou aiga i fafo ma Samoa nei, uo ma paaga sa tapuaia le fetu o le ava mai Salelavalu. Momoli atu le faamalo ma le faafetai i la outou tapuaiga. Ia upu masani lava e toe oso foi le la e toe vaavaai mo le isi mo le teuila, ia toe agai i ai le tatou au. Ia momoli atu lava le faamalo i la outou tapuaiga. O le tulaga tonu lena o lea e tau fia, ia, faafetai tele lava mo le sao taua, manino ia le folasaga. Faatalofa atu ia i latou taiteo aemaise foi i latou nei mafuta mai. O le tulaga tonu lava lea, matua o le tagata lea o Ken Away, leva foi na leoleo. La e alu atu lava ma le faaleoleo lea, e sa tatau ona leva ona taoga isi tagata. O tagata ia lea e manogi leaga ai ia taaloga a le atunuu. Ua tatau ona le toe i ai ia tagata, ua matuai matutua mamao, a o lea lava e o atu e faa. Le ituaiga lagona lea na lagona ai tagata ia, pe na uma lagona lea lagona ai le tamaloa lea. E na te le faatauaina le motu tele i Salafai. Le manino ia le saunoaga a si tamalii lea, lea ua uma ona logo atu latou, sauni outou e agai i le final, ona lea e tutusa a latou a a malolo ma le manumalo ma le ia ma le ula emo mai Lalovaea. E ala la ona ou talanoa atu, ona o lea lava e tauave le faamuamua a le aualii ia i Apia, a, i le moli emo, o Auvoliaso ia, aua Kimokome ma Limaaunga ma i latou, a. A o lea la ua oo mai le talu talu fou, a, o lea pei ua aeae i luga le taumafai mai o le motu tele i Salafai, a o le naunautaiga lea i tagata ia. A, le naunautaiga lea lea e toeaina o le sailele, aua ne i faatamaoaigaina alo ma fanau o le atunuu aemaise nai tagata lima vaivai. E ave le latou faamuamua i tagata e tele mea. Mea foi la lea e tupu ma le vaega lea. Lona uiga, o le routine masani lava leaga o Kena Way, leva na leoleo. O le ituaiga moto lava lea faaleoleo lea e oo mai i le taimi nei lea e fai e lauia. Lea la ua avatu e fai ai tonu. A o tagata ia, e le tatau ona toe o i totonu e lote mea a le atunuu. Tasi ia ae tatau ona sei ese. O atu nai tamalii atamamai i motu Salafai e ai filofilo ma ma lavevea i totonu o Komiti. Lea la ua outou faafofoga mai, e i ai vaega eseese ai ia le latou seki. Tulaga tonu na lea na aumai e si uso. E ui lava ina tutusa Malo, a laga o lea sa i ai e sili a latou seti. O lona uiga, o lea e fai lava auala palapala a laualii ia. Ou te talosaga atu ai e avatu i lenei polokalame i lau Afioga, ia po o ai le Minisita o Taaloga, se i toe tagai, se sei uma aa ia. Tatau ona tasei uma aa ia, o tagata ia lea ua manogi leaga uma ai lea, le suauu manogi o le, o le tatou tagata taaalo. Tagata tonu lava ia, lea lava e fautua atu, fautua atu, o nei aa ia e totoe nei, ua tatau na sei oe i luga. A, matua aveese, aveese matua, a le matuai sei, ua pei ona fai atu, a ta, e i ai le tagata na fai lana tala i le aso Atonai. A, o le laulaau o le aa, a, ma le ogalaau ma le aa. Tusa lava pe e te alu i le lala laau, e sau le matagi ave. Ke sau foi i le ogalaau e faapena, ae a le seia le aa, e pepe uma ia ma mea o lo o tau faafailele mai luga pe a sei le aa. Mea la lea. Mautinoa, ou te iloa o le tagata matua lea i totonu o le a, e le tatau, le alii lea o Ken Away, leva tele na fai mea piopio le tagata lea mai ai i le taimi na matou i ai i o, lea lava e fai. A lea e vaai atu, e le i ai lava se suiga. Talofa lava i le uso ia Tuna a Vaumamea. Malo lava, ia e talitonu o lea ua manuia foi lau faatavagasegase. A, ia te oe le uso. Faatalofa atu ia Nameneta Maluafou, good morning. Good morning lava Nameneta Maluafou. Faafetai tele lava, malo mafuta mai lenei vaega o le tatou taeao, ma se foi Saako Lafaele, faafetai tele, ia ma Pologa, ia Mulipola o Tinelu Pologa, faafetai tele lava Levaopolo, Levaula, malo Teavale, malo aemaise foi ia Tulaga Tanu, ia, nei vaega. Na, le ala lea o te, o lea ia ia a leaga lea i totonu o le tatou atunuu. A tou silasila Samoa i le matautia o le mea lea ua i ai, tiga na lelei se vaega tapenaina e faataupotoaga i le tatou faigamalo, e i ai lava le talitonuga e e i ai tagata latou te faaleagaina. Ui lea, ia, avatu le tatou tuualalo, share atu le tatou polokalame, ia iloa e i latou ia le mea lea tatou te faatalofa atu foi i lou si uso, le susuga i le CEO, ia, ia, malo lava lau Afioga Seumanutafa, ia, ia, po o le susuga foi ia Ron Heleso, faafetai tele lava Seumanutafa, ia, mafuta mai foi i lenei vaega o le tatou polokalame, malo, malo lava le soifua manuia, aemaise foi ia, ia i latou uma, ia, lea ua tatou popo fesoasoani i lenei vaega o le taeao. Mafitau, Rachel Folau, Ni Na Pele, malo, ia, aemaise foi ia Fipe Seuala, malo. O le tulaga lea sa tupu i le Aso Toonai, o le tulaga matautia. A sa ma faasoa ma se tasi foi o tau aiga ia i le mea lea sa tupu ia Lorenzo, na taunuu mai le tino maliu o si uso ia i le i le lona aiga i le Aso Toonai. Ia, o le, o, o le taimi lena sa taunuu mai ai lana pusa ma fai ai foi le feiloaiga a aiga. E ese foi lagona o lea aso ina ua maitauina pea le faamoemoe maualuga o si aiga aemaise foi ia a nai matua ia o le susuga ia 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 le atalii foi ia ioe. E ese foi lagona o lea aso ona o le atalii lea ia o le tagata lea e matuai fefefe uma ai ia ia le vaega lea o Lorenzo. O Lorenzo to Tovia le Malu, Lorenzo Tovia le Malu, ia o se atalii tonu lea ia o le susuga foi ia ia le Malu. O le faamoemoe o le aso lea, Samoa, ina ua ma faasoa i le taimi lena ae le i sau i luga o le TV. Taunuu atu fai atoa fuafuaga uma a le aiga. Peitai, fai mai si tamā, na avatu le aveai e leoleo, Matagaluega o Leoleo, faapea atu, Aua ne i pogia le family service. Aua ne i pogia le family service. E tau na uma e le i, a. Le ala lena sa fai loa molimau a si aiga ma aumai a latou molimau tulaga foi pei ona i ai ia le faamoemoe i le aso. Ma tuualalo mai loa la ia le tamā foi o Lorenzo ina ia vave se latou le latou family service ona fai mai la o la ua taunuu i le aiga a ua tapena foi taumafataga o le o le tatou cater i le aso lea e malaga atu i Brisbane, Brisbane a molimauina le tele o taumafataga na tapena i peitai e le i pogia le aso lea ae tafana loa se i tulou, tafana loa e laualii la ia ia le le hole lea na toe fai ai le aiga. O le mea pito sili lea na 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 o tauiloa, o la e fai mai ia e pei lava o Lepanona. A a tou silasila i le taimi lea na aumai faapapa le faga a, e i ai lava le siuleo lea e pei se a Samoa. Ua, o la, e i ai le tou silasila lelei i le, ia, i le tagata lea sa fai atu i le tagata lea safaga, e pei e foliga mai pe se tagata Pasefika, pe se tagata Samoa. Ioe, lea sa na musumusu atu a. Talofa William Peterbone, malo lava, malo lava William, malo faafetai mafuta mai, aemaise foi ia Freed Duckett, malo lava Freed, Freed, ia malo o lea tolofaaga ia te oe, aemaise foi Selina Siosi, malo. Fai mai la, a toe ki lelei i tua le tatou laga e, ou te le iloa pe mafai ona ki lau polokalame leaga te i ua foi, ua aafia ai ia le tulaga foi lele o a ia mo le tapugi mai e le a, a o tua atu le a. Fai mai si tama lea, ona o la e feikai lava le pagona ma le ma le halata o le a ele igoa le latou a, la e feika laga e pau le tagata na matua kukupa ai tagata la i o. Ae ina ua toe faalogologo tasi atu lava i le taimi lea na faga ai e le tagata, o i lea na ou tau maua mai ai, pei ia se siuleo o Samoa. A, ia lena. Le ala lena sa taofi ai loa, le mafai loa ona aumai luga ia le a foi, ia le polokalame atoa. Lea la sa fai ai ia i le aso ananafi ia ona toe sauniga, ia o le faamoemoe maualuga o lea sauniga, sa vaai uma e leoleo. Helicopter i luga ma autafa uma sa faapena ona i ai uma lava. A o le hola lea sa pei sa matauina le tafanaina e tagata o le o le hall lena. Ae e i ai lava le siuleo lea e, e tau tagitagi mai e tua, e pei e foliga mai se tagata o le tatou atunuu, a, pei ona fai atu, ia, lea e tau fai lava suesuega, a, ae toe silasila, toe ke manao ai toe, toe agai e toe silasila i ina ua i luga pei ona tafailagi. O nisi la nei o vaega na aumai e le tatou media, aemaise ai ia le TV7 tonu o Australia, usi mai lau faafofoga i le isi aotelega lea. Today at the funeral of murdered Sydney crime boss Lorenzo Lemalu. The gang leader's casket was taken to Lakemba under full escort and officers kept close watch as he was laid to rest. They had feared the worst. Less than 24 hours earlier, gunmen targeted a memorial service, terrorising his loved ones. A motorcade usually reserved for celebrities and VIPs, but with public safety fears very real, it was the body of Sydney gang boss Lorenzo Lemalu under police escort. The 24-year-old Coconut Cartel gang leader gunned down in Vietnam last month, ambushed on a busy street outside a seafood restaurant. His body flown back home so his family could lay him to rest. My brothers and sisters, we've just buried our brother Lorenzo. But even in death, Lemalu's enemies making sure he isn't at peace. I've never been nervous about a funeral after what happened yesterday with the shooting at Punchbowl. Sometimes you think to yourself and you worry. Gunmen opening fire on a function centre where Lemalu's parents planned a viewing of his body. Filming themselves pumping more than a dozen bullets into the venue just after 2 p.m. before torching a car a few streets away. Police taking no chances today. Because of the very real security fears around this funeral, police made a deal with the Lemalu family to hold the prayers here at the graveside rather than at the mosque like they'd first planned. Dozens of officers watching on from the ground and the sky, even stopping cars as they left the cemetery. Their focus now, finding yesterday's gunman. Look, I mean, that was an absolutely brazen display yesterday and an unacceptable thing on the streets of Sydney. And watching for who might be the next cartel leader. Today at the funeral of murdered Sydney crime boss Lorenzo Lemalu. The gang leader's casket was taken to Lakemba under full escort. Ia lena a, lea la ua tou silasila, o le mea la lena lea sa tupu ai ananafi. Lea la sa ma talanoa nei ma si tamā foi ia, e le mafai ona toe release ni ia foi ni photograph aemaise ai ia ata i le aso ananafi. A o le aso atoa ananafi ia i toe sauniga o le atalii, ia lena ua tou silasila i luga. Pei o le avega o le tupu faale a, leaga o lea ua ese foi le helicopter i le taamilomilo i luga a, ae ese foi tagata, ese foi taavale leoleo a, ae e foliga mai pei se tupu le agai atu o le tagata a, ko silasila la i ai mo le a. Tasi lea tagata faaea atunuu a, se ta te mimita ai foi i ituaiga loto nei, e aoga tele i atunuu nei a, leaga o le ituaiga filosofia lea a, ia mo tatou, aemaise lava tatou fanau aua tatou te le aoaia tatou fanau e fai mea ia. Ae mafua ona tutupu mea faapea mai totonu o aoga. Ia le puliga o tagata aemaise ia ma, ma isi aemaise lava ia le tulaga foi lele ia i le faailogalanu. A, ae ou te faafetai foi i, Ia, atonu o le taua foi o le finau o lea, mo le aveese le mea lea o le faailogalagu ua o tagata nei, o le latou lava mausa o le a, o le fana se tulou. A, latou te talanoa lava latou i le fana e feoai o mea, a, lea la ua enter i le tonu le atalii lea, o i la tatou te iloa ai le tele foi o le loto, ia aemaise ai ia lona naunautaiga, ia sefe ia, sefe lona aiga. Aua o mea uma lava nei e tutupu, o le sefe o tatou. A, lea la ua outou silasila Samoa i le tulaga sa i ai le aso ananafi. Matautia. Manatua foi na o le faiga ia o maliu a tagata Musalemo, e le tuua e lua aso i luga. Tasi lava le aso, teu i le isi aso. Ia, e oo foi la i le taimi na ave ai si atalii e uu ma ave e uu le uu na ma, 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 mafifi, se i tulou. Ia, lea la sa faatalofa atu i si uso ia Faaua Faataape. Talofa brother! Momoli atu alofaaga mo oe i lenei taeao, aemaise oe ma si ou aiga, faafetai tele. Ia, le saili malo, faafetai ia Faaua Fataape, ia, i lau foi naunau aemaise lou alofa i le tatou atunuu ma le faigamalo. Malo lava, faafetai tele ia i te le uso. Faatalofa atu ia Lolesio Kapeli. Talofa lava lau Afioga Futi, ia manuia lau susuga Lolesio Kapeli i lenei vaega ia o le tatou polokalame. Ia, aemaise foi faatalofa atu ia Fili Melelei, a Tonise Nona, faafetai tele lava, Fili Melelei, Tonise Nona, ia, i lenei vaega o le taeao, faatalofa atu foi ia Lipine Taelega. Malo o outou uma i luga i le tatou YouTube channel, faafetai tele, Faavae Soo Malae o le Toa, ia, malo lava, Faavae Soo Malae o le Toa, ia faamanuia atu le Atua i lenei vaega o le taeao ia te oe ma le aiga Lipine Taelega, aemaise foi Fatu Faavale, malo lava Fatu Faavale, ia momoli atu alofaga John Siliva. Faafetai tele lava John Siliva, faamanuia atu le Atua, ia aemaise foi ia le tulaga e pei ona i ai. A o le tulaga lena i le aso ananafi, ia sa i ai molimau. Peitai la, ua ou vaai atu i le tusitusiga a le tagata mai lele, le tusitusiga a le tagata mai lele, le ulupoo lele ai mamoe lea, a. Ua ou faapea, ua faapea mai, a, se lea o avatua le tusi lea se i tou, a, se i silasila ifo lava i le tusi a mo le tagata mai. E le iloa, la e ola pei fiki mai i o, ae fia kama mamafa ona o le, o le faaoso atu lava pei, a, ni tamaiti ai, ai mai le aivao foi e, e faaoso atu lava e oso ma oso. Aua la e, a, faaoso mai e, e le ulupoo foi si o tagata lele, ma valea atu ai. Ia, o le tusi lena. O le tusi lena a le tagata lea o, a, o le tagata lea o, o le ai mamoe, a, le alii ai mamoe ai ke le mamoe le aulotu, a. Fai mai e tatau ona fesoasoani le Malo o Samoa ia i laua o taofia ai ia i Vietnam. O le faalavelave na tulai mai i Vietnam o lo o taofia ni ai ni alii Samoa e toalua i le maliu o Lorenzo. Le malu ma faa, ioe, ma faamanuialia ai, ia ma faamanualia ai ia Sauni. A, ia, se, lea silasila mai so faitau a auiliili atu pe, a, mo tagata fia poto, a. O le, ia, faamanualia ai Sauni, ua faaalia ai le finagalo o le taitai o le HRPP, le susuga ia Tuilaepa Aiono, a, lalo o Sameme ma le aiga gaoi o Sa Tupe le atunuu, e tatau le Malo o Samoa ona faia se galuega fesoasoani e aumai ai laua i Samoa nei e fai ai lo la faamasinoga pe tuli foi le la faasalaga. A, fai mai Sailele, a, o pulega o Malo faatemokarasi lava e tatau ona fesoasoani i ai Samoa ona o tama nei e taofia i Vietnam o ni tagata nuu sitiseni o Samoa. A, tagata sitiseni o Samoa. Fai mai ia mataupu faapenei e avea ai o ia, a o avea, fai mai o mataupu faapenei, a o avea ai o ia ma Palemia o Samoa, ma e le faatasi ona tupu i fanau a Samoa i ni faalavelave i atunuu e mamao, ae na faia lava i ai le galuega a le Malo i nā vaitaimi ma aumai ai i Samoa nei e tuli ai o latou faasalaga. O le feau tonu lava lea lea sa ou fia tilotilo atu, kou vaai lea i le pepelo o le tamaloa. A, Matua pepelo la e faafofoga mai le lagi ia, ma tala le lagi ae faamatala le pepelo. O le ala fai atu ona a, o le, o le tala a le ai mamoe lea. Mea muamua, faalogo lelei i le, a, o le mea muamua e tatau ona outou silasila ma outou molimauina, aisea na tou o ai laulia toalua faatino le faalavelave lea? O le a le sootaga o le faalavelave lea? Silasila atu si tama la ma le tatou faigamalo. O le a le mea o le a fesoasoani ai fua le tatou Malo i tagata na faia so tulou lava nai aiga aua tau foi o le isi pito o matou Vaimoso e i ai le ia le poo lea a. A o le fesili lea e tulai mai, ua tatau ona sue tagata Samoa, e moi lava o le o le faiga lea lea e suesue nei, ae i ai tagata Samoa lea i totonu o le atunuu na plan ina le mea atoa lea. Sue mai le tagata lea, le tagata lea sa, le o ia tonu lea, lea sa auala atu ai le aisa, na mafua ai ona maua tupe ma amata loa ona avatu saina ia ma faatino ai le mea lea. O lea la tou te talanoa mai e avatu i Samoa, i lou lava lea talitonuga, tuu pea se i fai po o le a se aiga aiaiga i Vietnam, e leai se mea o le a palapala ai fua le tatou faigamalo i tulaga ia. Latou alolofa la i o ae faafefea ia sia alo ma le fanau a lea aiga. O le a tou alolofa la i o ae faafefea si aiga lea. E ona tonu le tagata sa faatino i ai ia le faaosala. La tou alolofa la i ai, a o le a se mea a le Malo e tatau ona fai? Mea na e tau mai ai i le tou vaivai tele. Mea na ou te faafetai i le tatou faigamalo, e le vavevave sana faaiuga. E le vavevave sana faaiuga leaga o le tatou faigamalo, le Afioga i le Palemia ma le tatou faigamalo, e vaai uma i pito e fa o se mataupu po o ai o lo o aafia ai. O ai la lea e aafia i le mataupu lea? E le o le aualii la maliliu la i o i Vietnam. E le o le aualii la, e le o se tamaiti foi lea maliu. O ai lea e aafia i le mea lea? Lea e aafia ai ma ia matua, o tuafafine, o uso o le tama lea o Lorenzo Maliu. Le ala lena e matuai to lou pulou i le tatou faigamalo, leaga e silasila lelei lava le tatou faigamalo i pito e fa o le mataupu. Lea la ua outou fetagisi mai nei ma fai mai, lea ua avatu le tuualalo a le taitai o le HRPP i le susuga i le alii Palemia e tatau ona fai se fuafuaga i tama lea. Leai se mea o le a agai i ai le tatou Malo e fai ia fuafuaga. A ua fai lava le tusi ave, e pule lava Vietnam po o le a le ituaiga faasalaga fai ai. Leai se mea o le a avatu ai fua i Samoa. Leaga e le o Samoa lea sa faia le faalavelave. E le o Samoa foi na tulia atua outou e fai mea lea. Leai. Le ala lea e tou te aumaia lo outou taufaaleaga lea ma faasese ai mafaufau o tagata, ae o le silasila a le tatou faigamalo o le mamao ia. E vaai muamua le faigamalo o ai le tagata lea i tua i o lea e mafatia i le mea lea. Matua. A o ai foi le tagata ia na mafua ai ona oo atu Saina i o ma faatu le fale taavale lea i o, a o fea foi o tuu ai taavale, le mau taavale o ia, fea le container la e gaga i kimi nei. Ioe. O la e i ai le tagata la e o Limoni ma latou ia, a, e, e i ai lou talitonuga, lea lalafi ma le alii lea Mauaki le le Antapeli lea i, o latou uma ia, e i ai lou talitonuga o lea lava e tu o le mea lea. Lea ua aafia, ua aafia ai fua le maaveave e le i fua. Lea ua toli ai fua le umoto. Lea foi ua laga mai le maalalalo, ua toulu ai le paepae tele. Aisea? Leia. Mea tonu lava ia e fai e laulia. Tou vaai la i le mea lea e fai nei i Limoni nei. Taumafai le mea lea na taumafai mai aso ia le faatoa tulai mai le FAST, ia talepe aisea? Leaga ua suamalie lava le laku o le aisa i totonu o le atunuu. Lea la, o le a tou tagi mai nei la, e i ai le fesoasoani a le Malo. O le a le mea a le Malo e fai? O le a faa, o le uiga o le manatu o outou, o le a faa pito tasi ia le silasila a le Malo i le mataupu lea. Aua o le mea lea e manao ai outou, o le a faapito tasi, lona uiga, omai le Malo e fesoasoani i se aiga lea, faamolemole, a, o i e iloa ai le vaivai o tagata ia, lea latou te lalauina le, le, le aoga a le Afioga i le Palemia. I lea tatou te iloa ai mo mea o tagata fai faailoga ma tagata fai mai fomai mago fomai. Matuai lapisi le silasila a le Laauli a le Malietoa. A, ko vaai la le manatu lea i tagata ia, omai loa Samoa, se omai o se i fai mai le mataupu lea i o. Leai ma se kilokilo maka o lelo nei se tulou i le aiga lea e mafatia. Aiga lea e mafatia i i. O ai le, o ai, o ai, o ai le masaa i ai le toto o le tamaitiiti lea? O ai le tua i ai le tiga o le, o le maliu o se tamaitiiti lea? O ai? Ia na, a, tou vaai la i le matautia. Lea ua omai fia lelei a, e o i oe. A le tatou Malo e vaai i mea lea. Leai se mea o tupu i tama la i o la e fai le faaiuga po o le a le tulaga i ai, a o le loto i fale lea o le manua tua e tiga ona i le aveese ai o le atalii i auala palapala ma le eleelea. Le omai la le tatou Malo e o e fai muamua le mea la e le mea sese, ae omai se i faamalie, ioe, ia itu uma o le mataupu. Faatalofa atu Solomona Pueliu. Talofa lava Solomona Pueliu i lenei vaega o le taeao. Faavae Aiono. Malo lava soifua manuia Faavae Aiono. Faatupu, malo lava Faatupu Magele. Too, ia, atonu atu usu e muamua le sifi. Ioe, o le mea talofa lava Tiara. Oi, malo si sister. Malo, se tasi lea tamaitai la lelei tele. O Tiara Savea Colin. Ioe, i luga o upega tafailagi, oka oka e la lelei, tusa lelei ma le faletua ia Fili Tafea i Mamau, latou ia ma le faletua ia Emoni Faiumu Samuelu, nei a Vito, o Fale Natapu, o le ala lea ou te fiafia ai, avatu ia ata o tatou tuafafine nei ma tatou tama ma tina, leaga e la lelei toe fiafia uma tatou. Faatalofa atu ia Nomeneta Maluafou, faafetai tele lava, ia aemaise foi ia i latou le mafuta mai. Toe faatalofa atu ia Levaopolo Levaula Malo Teevale, ioe, malo soifua. Le isi la lea vaega lea o le a faasoa atu ai, e i ai le tala mulimuli lava lea e fai mai le tusi a le alii lea, fai mai, e faapena foi mea sa faia i le matou vaitaimi. Sa mafai ona mai tagata i o, o le fesili, o ai na fai ai? O ai na fai ai le mea lena? Se i tau mai lava i le atunuu po o ai sailele, o outou lea le ai mamoe lele. O ai na fai ai sailele le mataupu lea? O ai na avatu loka i Samoa? Le lagi lea ma tala ai, leai, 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 leai ma se isi lava na tupu ai le mea lea. Sa ou avatua le tala lea, ia tulou foi si ou uso la e nofo mai i si o matou aiga. 36 tausaga, 32 o nofo lou uso i totonu o Toese i Amerika. Fai mai loa ia le loia, e tatau ia i matou i Samoa ona faafesootai ia le alii Palemia, a, sana tusi e aumai ai ia si ou uso e taofia i i Amerika Samoa, ia e i ai le, le, a, ona e lua option a manao i ai ia Malo Amerika, e nofo pea lou uso i Amerika, a, afai e nofo, ia e nofo i totonu o le mea foi e i ai le Malo, e le mafai ona alu i tua, a, po o le fia sau i le atunuu. Lea la na talosaga ai si ou uso aua na sue i totonu lana faaloia, lea lava e loia mai lava i le taimi lenei. Na sue, o le uiga la o le tala na faamatala atu, ioe loa ia, e le fia nofo i Amerika ae fia sau i. Le ala na fai mai loa le loia, ia e mafai ona fesootai atu ia le alii Palemia. Na sina tusi lava, na aumai ai lea si ou uso e faanofo i Tutuila, ia na lakalaka mai. Peitai, lea e faafofoga mai le pule o le Digicel, o le sao lea o le matou aiga le susuga ia Pepe Christian Friend. A, sa valivali loa au faigaluega a le Digicel fai atu Pepe, ia, na, mea lea ou te manao i ai, sau ta o. O au na ou alu i le Ao o le Malo, a o loia le susuga foi i le, le Ao o le Malo i afioga foi ia Ana, a, ou alu i ai, Soalauvi le Toa ma talanoa, a o lana tala, e ese lava mea i o, a ese foi mea tatou. A lea o le Palemia, sau loa fai atu loa lau pule, leaga ou te iloa i le taimi na o lau pule lea, pule sao lea i le matou aiga, ia e fia ai le toa mai o i le pa, e lelei tele le la sootaga ma Sailele. Ou faapatala atu loa i ai, vaai, o si ou uso lea Amerika lea e fia sau i Tutuila, ae manomia na sina tusi lava e approve atu ai e Sailele. Sole, e ala ona ou talanoa atu i le mea lea, o le tusi lea na fai mai nei e le aualii, o le latou tusi pepelo lea na fai nei, a, e le tusi lea, ma, na sau ai le faaupuga pepelo na, a, leai, e oo lava na iu ina toe totogi le isi fia 10,000 i si ou uso, na mafai ai loa ona sau i Samoa. A, la la e maua lava lana seleni mai le mai le Malo tele. A o le uiga o le tala, lea ua fai mai nei le tusi, na faapena foi mea sa fai muamua. Lea ua pigi i i, matua pepelo pepelo. Ko wai lea i mo le fafau pepelo, e ala ona naunau e fai se tusi a le tatou faigamalo. I o i tamaiti ia na na latou faia le faaosala ia Lorenzo, ona o le fia lelei ma le fia tau atu ai i tagata, o le, o le agaga lea o Sailele lea ma leai e pepelo, e pepelo. Sailele e matuai leai, leai lava se alofa i le atunuu. A, tasi, le vaega lena ua ala ona ou faamatala atu a, ona o le tulaga, tou silasila foi i le sau o le loto leaga lea ua sau ai nei. E oo lava le pese a le tatou alii Palemia, a, a, le pese foi lea o le lagatou, a, e, le faiga se o ai, koe avatu le lagatou a le tatou tama, a, se i tatou fiafia foi le lagatou a le toeaina, a, ae matua o koe koe a fai taga a le aualii ia, a, Sailele ma lana vae, koe koe a fai taga le fetai i le lagatou a le tatou tama. From now on, let's make it, let's make it from now on. People today, many memories in your mind, always say, oh no, come on, long ago, was so long ago. Long ago, was so long ago. Every day, every day, I wake up to yourself, stand by me. And lost away, lost away. I couldn't believe anybody would have to say. Oh no, long ago, was so long ago. Long ago, was so long ago. Breathe. Long ago, oi, oi, koe māngai o le pese siva se ua, ua ave uma se pese le ki fia siva, a. Ki fia siva siva e pese ko inga, a. Tama matua e le mafai, faafofoga foi lea, e le mafai, le mafai, le mafai lava ona fai e Sailele le ituaiga attitude lea. O le attitude tonu lea, lea e manaomia e le tatou atunuu. O le mea foi lea tatou vaai e le suia lava le ituaiga attitude lea e ola ai le tamaloa lea. E le mafai e ia ona fai se ituaiga mea faapea. Leaga foi na te le faatauaina tagata. Na te le faatauaina tagata tou silasila la i ai. Ai e pepese ma sisiva atu tagata i autafa o le susuga i le Laauli Malietoa. A la koe te fai taga le ufua e lauli ia se fai kai. Ioe, a, mea la lea leaga lea. O le mea lena o le Big D. A, faatalofa atu ia Folole, a, talofa lava Folole Folau, malo foi ia Suisui Taulapapa, malo lava Suisui, ia Mei Avito, ke ae aka ali'i, a, talofa lava lau Afioga Leota, Jerry Faalogou, ia, malo lava Sao Faleata a Vaega, malo Liu Taleni, malo lava Liu, ia faatalofa atu foi ia Tiara, ia, malo lava, a, lena. O le mea la laina mafua ua ta atua le, a, sorry, o le matautia, a, le tagata lea o le atinuu, a, sorry, ku vaai i le, i le, i le, i le lotoleaga o le tagata, a, se i silasila e Samoa i lea ituaiga, Oka le matautia. Ah, sorry, se vaai tusitusiga. Se i tou silasila atu i tusitusiga a le tagata o lea e fai ma sui a. Ou te usu atu i le maketi nei i le taeao o lo o tau fagoa, o lo o tau fogo ma sue ai matua o le isi oga. Ona matua e suafa ia Sefe ma Omo a na omai i Sisigafua ia Corporate Table ma le taalolo e le i toe foi lava i le aiga. A o se leoleo foi se fesoasoani i suega o matua sia tama. Samoa, se i tou silasila la i le tofa lea e feluai nei ma Faleata 2. Se i tou silasila la i le ituaiga tofa lea, a, lea e fealuai nei ma, ma ave Faleata 2 le latou sui i totonu o le Palemene o le atunuu. A lea ua outou silasila matuai manino lava lea, matua manino lava le laulauvale. O le mea lea e tau o le laulauvale, e leai ni igoa faapena. O le a le mea na le palauvale mai loa se tulou lava le atunuu, ia i le atunuu oe lea Leatinuu. Tou vaai i le tagata o lea e aafia, tasi lea tagata Samoa o lea e aafia i le aisa. O tagata uma lava ia lea e faufau nei i lea i tua o le mea lea, lea latou te tulei atua le mau lea sailele. Ave se a? Ave se fesoasoani a le tatou atunuu i Vietnam e aumai tama la i ina ai. A. Tagata tonu lava lea lea e aafia ai. Leaga lea na ou fai atu le mea lea, lea ua outou silasila nei i lana pisinisi lea sa tu i le taimi lena, lea sa i ai le, le, le supo, solitulafono. O le a se tou silasila i le ola o faletaavale a le tamaloa? Ae sa matua pemaki ai i lalo, leai se mea. Matua leai lava se mea. O le a se tou silasila i le taimi lenei? La ua amata ona, la ua amata ona TKO, la ua amata ona leai se mea. Leaga foi ua leai se tupe na alu atu. Le ala tonu lava na alu ai faapea i tama ia. Ua le toe i ai ma se isi e toe sao se gaoi i totonu o tupe. Tou vaai i le le mar, foi le, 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 le latou moto lea e tauave nei, a, fai mai o latou lava lea e supo. Le ala la lea o le talanoa atu ai, o le tele ia o vaega le supo lea e oo mai i le taimi nei, e le o faamalamalamaina tupe. Aisea? E i manava o le aulia. O le taunuu atu i container le ai manuaga, le ai aisa lea i vaega le Anapeli lea Samoa, o le sister in law o le tagata lea sa CEO, lea foi ua toe avatua. Faigofie na aumai ai tua faaalu a. Le ala tonu lena lea ua auau faatasi ai le aualii ia, e tulei lava le latou mau lea e faaleaga le afioga i le alii Palemia. Ua vaai la i upu e tautala ai le tagata a le faipule, o au ou te ofo Faleata 2. Matuai ou ofo i lafoga a lenei faipule. Matuai ou, e ala ona ou ofo, sole le, a o toeaiina matutua foi o le nuu, se i aveese latou tuualalo. Lea e sau i luga le taufaleaga. A. Faatalofa atu ia talofa lelei, a, sao lelei ia suisui talopapa. O le pepelo o le taufaaleaga lava i, ioe, faaleaga ai le Palemia. Vaai o le mea lea e i ai. A tou silasila i tusitusiga, ia, la ua tau mai ai o le, i le, i le, i le pati o le, a, leaga foi ua tiga latou loto ua le, ua velo i fafo ma le, ma le Vaega Faaupufai. Aua o le latou mau lea na i ai, o latou lea na faavaea le mea. Fea nei la o i ai le latou mau, lea ua ai paupau i fafo. Le ala le mea lenei, na o le taufaaleaga lava le lau i totonu i i. La, tasi foi le tagata lea e liu mai le, a, ko vai foi i faamatalaga a le tagata lea e sau le, le lio o le vave. O ai? O Maiga Matagata. Ma le alii lele o, a, lele ua, le, le la aloka lona uso lele o Pekaia, ka ke sofa le loia lele. Ia ua tou vaai, mo le ola taufaaleaga. Tou vaai tusitusiga ua matua leaga ai luga o upega tafailagi, a, i le, i le tagata lea, a. Ia ua foi o latou, o latou tusitusiga na, a. Tatou, ioe, tatou fai i ia le gagana masani a Laauli o le FAST, o se taimi muamua. Ioe Samoa, o se taimi muamua o fai ai, a, fai ma pe ai, a, le mea, a, le sigafua, le tagavai, ko fai, ia vai upu e gagana mai ai, a, i le fanau a le magu, a. Ioe, ko vai, ia, o se taimi muamua lea ua, a, ua leai se tiso, penisini, maualuga le alu o meaai, o faigamalo, tapena ai ia le taalolo, ona o tupe e totogi ai le taalolo. A, ko, e ala ona ou avatua pea mea ia Samoa, leaga o i lea latou te play mai ai. A, o le fai o le taua la e fai i atunuu la i o, A o lea e play ai ia Sailele ma latou vaega i le mea lea. Kaugata kiso, kaugata pisi. A kaugata si aku kaugata matou ia outou. O le latou lea, matou vaai le lea o, a, o pika memea. A, ua o ia tonu lea lea lafilafi mai tua o mea ia. A, tagata lea e pei se puaa vao. A, ua o ia tonu lea, o lea na te faaleagaina ia le tatou faigamalo. Ae aua le tagata lea o lea e faaletonu tulai mai o lea e le iloa pe a lona uso lea o lea na faamalosia foi pei o le ai mamoe le alii lea o a le tagata lea vaivai upu mo le tagata a lea ua ia aumaia le taimi o Tupuola-efi a e Tuiatua a lea ua ia aumaia le taimi fai mai o le 1981 a a sa ai Patuamoa ai fai o pei ona fai atu o manatu lava ia, o manatu lava ia Sailele ma le latou lava lea aulagolago. E toe foi e tua i le 81 e toe mai lea, ae pei ona fai atu o le isi o polokalame, o le taimi lena o le 81 e faasolosolo mai, sa ou alu ai i Tutuila, le tamaoaiga o Samoa i le taimi lena. A, sa ou alu, 81, 80, ioe, a 79, a ou alu loa i Niu Sila. Ioe, malaga i Niu Sila, o le toatele, o matou lava sa, a, ona o le a, ola le tama, tamaliiga o le, a, le tele o le tamaoaiga o le atunuu. 80, alu i Amerika, a, nofo, la e faafofoga mai ia nai o matou aiga i Amerika. Aisea? O le matua tamaoaiga, ona o le agaga lea sa ia sailele mai latou ia le taumafai e talepe le tatou Malo i le taimi lena le afioga foi ia Tupuola-efi, a, ona o le latou naunautaiga lea i ai o le fia fou Malo. Na i ai le aso lena le PSA, ola, matua matautia le taufaaleaga. Matautia le matuai sau. Ui lea, lea la koe lea ua oo mai le tau tau fou o le fuata ma lona lou lea ua toe agiga le manuia o le tatou atunuu, a o lea lava e pepese lava sailele ma taifau ia lea. Ia o le ai patuamoa, o le ai patuamoa, a o aso na, sa le lava patuamoa a o le tele o le mamoe. A, na o tagata sa, lea na feola lava soifua i le taimi lea, la e malamalama, e le, e tautala foi le aualii ia, a, i lai mamoe lea ma, ma le alii o tagata i mea ia, i la te le i whakangau i le taimi lena. Ua matua la vaga le whakangau mai lalo o magu ia kaka'a lea o latou i o papovi ma e le i oo mai mea i tagata. Ku vai foi le agaga lea aumai, ia, o le auliga o o le vave, ae e kua gasi o eli, pau lea le latou mea na fai. A le a? Kale. Ia kale, a, kale o e susui le latou. Ia la, wa ai le latou, wa le latou tati kale, a. A ke mina nga fiola i la wali ia. Ona susususu atu ai lea ia te i latou i le latou toeaina. Matua, ua matua e whanau le toeaina. Sorry. Ia lau rio rio le vave ma ia vai, pe o whai atu. O le makai peli, a, o, o lau li uma ia sa ko vai o kau le sau lua ka walo fe pule ai, a, i se fe pule ai. A, ua foi o, ua whai kau, ua, ua, ua le la vai lea. E fiu e felafi mai, a lea tatou te avatua i luga, le uiga o lau tala, ua uma nei le faafailele i toeaiina o Sailele la, ia, lana lafu magu, lana lafu puaa, a. Ua vaai lea i ai, ua sua, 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 ua, ia lea la ua tatou vaai nei i ai, ua le o lea ua i ai, ua la popoa nai mea, a, ua, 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 ua ulu popoa nai mea, toe la popoa i le, i le sua le toeaina. Ioe, ia talofa, talofa lava Tuiloma, Malo, ioe, tusa la, e ala ona fai atu le mea lea, a, ona o le sau o le taufaaleaga lea e aumai agai, e fai agai i le, aemaise lava le Laauli a le Malietoa, a, e base lava le latou lea gagana. A outou silasila lelei Samoa mai le amataga i le faaleagaina o Laauli a le Malietoa e Sailele ma Tamai Maile Iesu Kululu, o latou lava ia lea i ai, e i ai le fafine lea o Upulasi, o Vaiauma, a, aua latou uma ia lea i tua o mea ia, a, e fiu lava le lalafi, e alu alu lava fiu, ai ua, ai ua fiu ia, e fai latou fake pages foi lele ma, ae vaai atu lava, ia, solomua i tou matua, a, ave matou matua, ia, a, faatalofa atu a, Tala Viki ma a, Risi, malo, a, ia, e toe faatalofa atu ia Emoni Faiumu Samuelu, malo lava Tanu, Ia aemaise foi ia, ioe, faatalofa atu e matua manaia, a, toatele foi o tatou nei vaega o le tatou polokalame. Ia, na, le ala foi lena e, ua faigata ai na o ese tagata ia, a, Faigata na o se tagata ma le iuni lakapi. Ah. La foi ua leva na pipii i gutu i a i le lakou lako lafukusi lea. Ioe, tasi ia tagata Samoa pei ona fai atu, ua tatau le tatou, aemaise lava le tatou Minisita o Taaloga, aveese le teuila lea e pipii i le ofu o tama A, lea vaai atu lava la e mauaa ia le fia pule ma le fia pulepule tutu i totonu o le, a, ia le mea lea. Pei ona fai atu, o le $3 miliona lea na ave e Samiliota i totonu o le Ungapi, o ia la e taitai i le taimi lenei. E toe sau atoa atoa vaai o le mea lea o le faalata o le, a, mo le faalata. Na avatu a le $3 miliona i totonu, tu o ia, o ia le Peresetene, toe faasolosolo lelei mai ia ia ia. Ona o le a? O le vaaiga atu o tagata. Pau le mea tatau ona fai, ua tatau ona outou ese. Ua tatau ona outou o ese uma ma le, ma le Iuni Lakapi, ona manuia ai lea o taumafaiga a le atunuu. Ua oi le atunuu iā outou, aemaise alo ma fanau a le atunuu. Ua matuai oi iā outou. Ko vai la ua oo i le, a, le gagana lea ua gagana ai ia, ia, ia le atunuu. Sole matautia. Lea ua palauvale mai ngā laku vaavaai ai i le ola taufaaleaga, ae ou te ofo i matai o le afioaga ma le lē fai o se fuafuaga a le tagata lea o le atunuu. A, matua matua. Talofa, faatalofa atu ia ia Lili. A, talofa Lili Filipo, malo lava soifua manuia. A, malo lava Lili Filipo, aemaise foi ia Vaiolai sister. Malo lava Vaiolai sister, faafetai tele lava, aemaise foi lea Leti, Leti Peli, faafetai tele lava Leti Peli mai ma mai, aemaise foi ia toe faatalofa atu foi i le uso ia tulouna lava ia lau Afioga Mulipola Atineru Pologa, momoli atu foi alofaaga ia i le Afioga ia talofa lava ia le Afioga ia Lilo Maiava. A faatalofa atu ia ia Tama Samoa, malo i over ia sao lelei, malo lava Tama Samoa, ia moni lelei, faafetai tele lava mafuta mai ia i latou ia Tualasa Alexandra, malo, aemaise foi ia Eula Motufau, malo lava, malo, e tatau ona fai ma avatu sau faamalo. Malini Viliamu, malo lava Malini Viliamu, faafetai tele lava ia te oe, aemaise foi ia le aiga, ia te faatalofa atu ia Tualasa, ia aemaise foi Filipo, Filipo Numia, malo lava Filipo Numia, faatalofa atu foi ia Leti Peli, ia aemaise foi ia Marieta. Talofa lava Marieta, ia e faamanuia atu le Atua Marieta i lenei vaega polokalame. Mark S. Toleafoa. Talofa lava Mark S. Toleafoa, malo faafetai tele ia le mafuta mai Marieta, malo. Ia e faatalofa atu foi ia Teu Iloa, malo lava mai Amerika Samoa, faavae soo malae o le toa, malo lava, malo le onosai, faafetai tele foi mafuta mai i lenei vaega o le tatou faasoa. O le isi vaega foi lea se i ou toe avatua, manatua foi le vaega lea le tau lea e pei ona aumai e le Afioga i le Palemia. Lea ua toe avatua si vaega ua tuanai atu, ona o lea lava e pei e ave mea agai i le Loia Sili ma tau faamatau foi e le aualii a ia si Loia Sili. Ae mai le taimi na tulai mai ai Sailele, mai lava ia Mareva Biffen, sau ai a, e matua leai a se, a, se vaega e matuai e, e au ai ia nei Loia Sili i le, i le Palemene. Tiga na taumafai mai lava Laauli ma Fiame foi lea vaitaimi ma i le, e le, e, e au a ia le Loia Sili ia i le, ia i le tamalo lea, tamalo lea o Sailele ma lea la ua tulai mai le loia, sau foi ia Loia Sili lea se i mavae atu nei, o ai na au ai? Na matua tietie ai i tua o Fiame. A, leai se fesoasoani i le Palemene. Lea la, ona foi la ua maea ona mavaevae lelei mea. Lea la ua oo i le taimi o le Loia Sili lea e tulai mai nei, o lea e alu le process lea i le mea lea, a tou faafofoga Samoa i le taufaaleaga lea ua sau nei i le Loia Sili. O le Loia Sili e tatau ona tu i le Palemene, e tatau ona tu ia ai ma ai, leai. Lea la ua toe avatua lava le saunoaga a le Afioga i le Palemia ina ia matua faamanino ai le vala lea. O le Loia Sili, e le o se loia a le Palemene. O le loia lena e tu i tua o le Palemia ma lana Kapeneta. A oo la i mataupu ogaoga e vevesi ai le va o le Palemene ma le ma le Faigamalo, e tu le Loia Sili i tua o le i tua o le faiga o le o le Faigamalo. Ae leai se loia e tu Ae sameme le Palemene. Ua uma au talosaga e avea i ai, e leai se uma lou taimi alu ese, e le i mafai ona faia se loia faapitoa e fautuaina le Palemene. O le a la le mea na i ai? Na o le faiaina o le Fofoga Fetalai i faamasinoga uma. Ae te silasila i le tele, aua foi e toe alu le Fofoga Fetalai toe hire mai loia mai tua. Leai se mea. Ta mai i mea i facilities ma mea uma, ua fiu e vina. Ou te taunuu atu, ua loloma le tapenaga o le o le faaleleiga o le o le falefono tuai lea. O le falefono tuai ma le plan sa fai i Apulu, e toe faaleleia uma ae fai ma fale mataaga. Mo le Palemene. Mo le Palemene. Ou te alu atu i le taimi lena la e mautu uma faila o iuleo, o ata, o mea uma o le Fono Faavae. O talanoaga ma tusiaiga na faavae ai le Malo, Tulafono na faavae ai le Malo mo le 50 tausaga, manatua o le taimi tonu lava 50 tausaga. O ata ma tala faasolopito ma mea uma. O le faamoemoe, e toe fai lelei le fale Samoa lea, puipui lelei, ae lau uma i totonu mea ia mo tupulaga fai mai a le atunuu. Pei se fale mataaga mo le O le fale mataaga, it's a museum for parliament. Avatu uma i ai mea uma tau le Palemene. Peitai, ia, na ou sau lava lea i ai ma talanoa. E matautia ma talanoaga na fai. Pelopelo au, o le a fai, o le a fai, e leai se mea. Ae sau le upu mulimuli, e leai se tupe. Ou sau sue le tupe, maua le tupe. Oo mai le miliona tala i le Ambasa Amerika. Ae avatua, e leai lava. Fai mai ia te au ia malie e le mafai ona toe fai o le fale tatau ona tala. Fai atu, Tuilaepa, e le tatau ona tala i lalo le fale lea. O le fale lea o le talafaasolopito o le atunuu. Ia ae leai lava. Maua mai loa le tupe, o le excuse mulimuli lena. Maua mai loa le tupe, fai atu o lea ua aumai le Ambasa Amerika le $1 miliona tala e aumai e fai le fale. Ae aumai le tupe, ave amata ai le falemai o Faleolo. Ae tuu le fale, ae fai loa ma le tonu i le taeao. Ua ou te i lou uso atu. A talepe i lalo. Ua avatu le tusi o le a o atu i le aso lava lena e sua i lalo le fale. Ia fai loa ma lau tusi i le taeao. Ia sa sa la se isi o outou na oo mai e pai se lima i le. Ia, e omai masini ma mea uma i le taeao na ou taofi aku. Ua le toe i se mea. Ia, ua e silafia la Apulu, o i ina na faamatala ai loa le malosiaga o le Tulafono Tumau. O eleele, o aseta, o tagata faigaluega, o maamaa ma iliili ma mea uma tau le Palemene, e vaaia e le Fofoga Fetalai. Pule le Fofoga Fetalai. Pule le Fofoga Fetalai. Na ala, na mafai ona tala i lalo, e le i mafai. Tasi lava le mea na ala ai na mafua ona mafai, o le lafo i totonu o le Palemene. Toe talo le Palemene, toe fono le Palemene, fai le Talo le Palemene ma omai loa i e fai le lafo i totonu o le Palemene. Ma e matautia foi le mea na tupu, lena mea le Vaega Faaupufai. O toeitiiti lava malepe ai le Vaega Faaupufai. Aisea? Ua matutu toalua nei ma Tuilaepa e finau i totonu o le HRPP i le taimi lena, pe tala le Palemene, pe leai. Na laga uma i latou sa i le taimi lena ma faapea atu ia Tuilaepa, o le a fai la le lua palota ma Laauli. Po o ai e au e tala le Palemene, po o ai e le au e tala le Palemene. Apulu, na ou taofia. Aua ne i fai se palota. Tatou o, o tatou lea e tu le faigamalo, tatou o e faatu le lafo i totonu o le Palemene. O le lafo, e toe fai le fale lea pe a uma le taaloga o le faamanatuga o le 50 tausaga. 50 tausaga. Ma la e taatia le lafo. O le lafo, e toe faatu le fale fono tuai. Pau le mea na ou manao ai, ia mamā uma matou nei i totonu o le saofaiga i le taimi lea. O le faaiuga a le Palemene. O le faaiuga a le Palemene, leai se faaiuga a Tuilaepa ma lana Kapeneta. Lea na ala ai ona tala le fale. Ou te iloa ana faapea e fai le lua palota, e iloa pe e te malo lona uiga e te Palemia e toe Fofoga Fetalai i le taimi lena. O le taimi lena Apulu, o la e ese le lagona ma le lalafi e le isi aualii o le HRPP. Le i totonu o le... Le i totonu o le HRPP. E manao i le taimi lea e pigi ai Tuilaepa. Aua o lea ua vaai nei, ua lilifa uma mai E lagolago oe. Le, e lagolago au i le Speaker, a o lea ou te finau au ia, o le falefono. A ua leva ona lalafi le isi aualii e aafia ai ma le Sui Palemia i le taimi lena. E pigi Tuilaepa. E pigi Tuilaepa i le mea lea. Faaaoga loa lea o le mea lea. Faaaoga le mea lea e pigi ai Tuilaepa. O le a la lau, lau move na fai? Na ou sefea i ina, na ou sefea i ina Tuilaepa. Manu o le aso lena e le toe Palemia ai pe ana fai le palota lena. Ae na Ioe. A lelei lava fai ma tatou toe apaapa i mea ia leaga o mea tonu lava ia, le fiti e le tamaloa lea, a o mea ia na sefe mai aao o Laauli a le Malietoa. O le taua ia o le mea lea e faasoa mai ai le afioga foi i le Palemia, ona o le pine lea ma le toaiga lea sa tatau ona ufiufi malu sa au pelepeleina e tuaa ma o tatou matua. A o le lagona lava lea o le tamaloa lea, ia aua, aua, aua lava ne i i ai ni mea tuai e tutū i le tatou atunuu. Leaga aisea? Leaga foi e leai ni ona matua sa i totonu o le Maota Fono lea. E leai ni ona matua sa nonofo i totonu o le fale fono, a o tuaa foi o ni ona tuaa, leai se isi. Vaai le manino o le saunoaga a le Afioga i le Palemia. Saili mai se tupe e a fai ai, o le a le tali? Muamua tali mai sailele, leai se tupe. Saili e Laauli le Malietoa, miliona mai ai, mai le pasa Amerika. Avatu ai ave mai a. Lea e oo mai le taimi lenei, ua tele mea taua ma mea lelei na tapenaina e lea tamalii lea ua iu ana tu mai i le foe o le atunuu. Ae ua le moemoenoa lava le fili lea. Ua le moe lelei ai le tamaloa lea. O ia lea o le faapogai o le leaga o le atunuu ma vevesi. E ui lava o le vevesi e toalaiti lava tagata ia e vevesi i le taimi lenei, a o le lavaloa o le tatou nuu lea e pese ma fiafia ma olioli. Ua manuia le atunuu mai lima o le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta. Ua silasila i le matautia, mai le tupe, fea na ave i ai? Aumai ave i fale falemai. A o lea e taoto le lafo le lua le mana i i, o i sa sa faafailele ai upu o le tatou atunuu. Penei ala ia, sa ou i ai i totonu o le talaga i lalo o le fale. Talofa lava Naseri Taalo, Taale, a, Taalo, a, Toa, Toalo, malo lava Naseri Toalo, a, Toalo, a, Tala, Talaia, malo lava, malo faafetai tele lafta mai. E moni Samuelu faatalofa atu, toe faatalofa atu foi ia e moni Samuelu i lenei vaega o le taeao. A, Tala Vinci Lalau, malo, ma, malo, si uso, a, malo lava ia Tiloma Tanu Marvin Swift, malo, a, ia, si ko avatu lava le tatou ad lea, sina koma ia tatou toe a. MK Pepper Shop. Ai sa toe faatali ai, lea ua i totonu o tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain po o le tuatusi o le Shop Number 2A 319 dash 321 i Red Bank Plain, se fale o tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susū mai lava, faasino loa po o le a tonu le style e te sitaili ai, seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le Shop Number 2A 319-321. Susu mai! MK, MK, e fia le tau le tatou o te ulu. o ne galo ia te oe. Susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. Ia na ʻaʻole i galo le tatou fale tiulu lea i totonu o Red Bank Plains. Ia o la e matala i le taimi lenei, ia ou te iloa e toatele. A outou silasila foi i le vaega lea e maua ai le tatou Luau Burger. Le isi outou e ua, ua, o lea e faatau ia matou le mea ola, o le tele o le taua o le Luau Burger. E te faafesagai lelei lava, na na uma ona faafuga o lou ao e laalaa mai loa i autafa, ia tali loa lau sua i le mea tau o le palusami burger e maua ia matou. Faatalofa atu ia ia Malo Tinae Porter, malo lava ia ia Potifara, malo lava Potifara, ia malo faafetai tele lava mafuta mai Potifara Potifara, aemaise foi ia Mose Tautua, malo lava Mose Tautua, Ripine Navy, talofa, malo lava Ripine Navy lenei vaega o le taeao, ia Kopo Aloese, faafetai tele. Faafetai ia Kopo Aloese, faafetai tele mafuta mai, Ripine Navy, aemaise foi ia Mose Tautua, Potifara Potifara, ia faatalofa atu ia Peter Asia, malo lava Peter Asia, ia faatalofa atu Tools, malo lava Tool, ia aemaise foi faatalofa atu ia Niu, Niu Satele, malo lava Niu Satele, ia tatou turisi let's go, faafetai tele lava Niu Satele, ia Tama Samoa, malo lava Tama Samoa, momoli atu alofaaga ia te oe Tama Samoa, aemaise foi lau Afioga Mulipola Otinelu Pologa, ia ma le faletua ia Lilomaiava T Down, malo T Down, faatalofa atu, aemaise foi Norman, malo lava Norman, ia malo. Faatalofa atu ia Vaiolae Schuster, aemaise foi ia Lili Filipo, talofa lava Lili Filipo, ia aemaise foi John Siliva, faatalofa atu ia le uso ia John Siliva, ia Tuala Sa Alexander, Feula Motufau, malo, malo faafetai Feula Motufau, aemaise foi faatalofa atu ia Marlene Viliamu, ia malo, ia outou uma lea o lo o mafuta mai, ia malo Mark S. Tonefoa. Faatalofa atu foi ia Naseri, ia Toalo, ia Laia, malo, ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Ioe, tasi lena vaega e ao ina silafia o le tatou atunuu i tulaga pei ona i ai. O le isi vaega Samoa foi lea ou te fia faasoaina, ona o le tulaga lea e talanoa mai le tagata lea, ia, o le tele o mea o le tatou atunuu, leva na manao sailele e sui. Ia, ou te le toe talanoa atu i le tulaga pei ona i ai ia sui ao o le tatou Malo. O le a le tala a le tamaloa na fai? O Samoa uma lava sa o e tau. Ioe, that's moni. Ae i ai lava i latou sa sa taimua, sa foe mua, a, pe sa too mua sa, a, ia i le vaafolau a Samoa. Lea la ua oo mai i le taimi lenei, ia e ao lava ona fai ma toe faamanino atu i si o tatou atunuu, leaga o le tulaga lea ua i ai ia, ia Sailele ma si vaega lea, ua Samoa ua matuai le maua lava se toafilemu. A, uma lelei le sisigafua, manuia mea uma. Uma lelei faamanatuina le a, le aso soifua o le FAST, O ai lea ua tatou vaaia le loto leaga, le atinuu uma ai ma i latou nei. Uma, uma mea uma, leai ma se isi o a, o lala a i luga le a. A o fai ia mea uma, sa, sa, sa matuai matauina le o, o ai o, fia tagata i o, na na maui ifo i lalo, ae toe feala ae loa i luga ma le a. Toe feala ae loa i luga ma le a, ma le lafu, a, lafu ai, le lafu puaa, a, toe feala loa i luga ma le lafu puaa, ua vaai lea i le mea lea ua i ai, ua suasua, suasua ua vaai atu ua, ua le mafai lava ona suasua, laga mai loa, a, lea ko ia a se i toe silasila tasi ifo le, a, e suasua nai mea. Ua leva ona momoe, a, ua leva ona momoe, momoe, lea la ua aumai nei, ae o se faafetai, e leai lava se tali o tatou toe tali atu i tagata ia. Leaga o latou, o lea e tautala mai lava i le tiga ma le mafatia o loto i le matautia o se taimi muamua. Lua, lea le tusi a le alii lea o, a, le alii lea o, o Laaimamoe lea, fai mai, fiafia ia o laau i le Malietoa e tau le upu lea o se mea muamua. O le fesili, na i ai se mea na tupu faapea muamua? Talu le taitaiga a Sailele, na i ai se mea? Leai se mea. O mea ia ua tutupu mai le taimi lenei, ua tutupu mai aisea? Leaga o lo o faamalumalu ai le Atua lea sa tapuai outou i le aueai mamoe. Lea sa tou o i ai ae tou omai a soli le a? Aua le mulilua ae tou mulilua, muli 10, muli 15, muli 20, a. Lea la ua, ua pei lava tou utu pei ni mulilua ma ni muli 10 ma ni muli, a. Lea la e faamamaga mai, ia, o lea, pau lava lea. O le vaega lena. Ioe, tou te tau ai nā laga faigata na tou ese, leaga o lea tou te taupeupe ma tasusu ia. A, tulou a le, a, leaga foi na ua faigata i tagata nei, na toe ose mai, ua fiafia latou lea, a, ia i le, ia i le, i le susu a le toeaina. Lea la ua oo na, ou te le iloa i se outou, a, a o lea ou te vaai atu, fai mai se tinā foi lele, o le aso lea e faatauaina e Samoa le lanu moli. Tulaga lea o le Amber Alert, o le tulaga lea precautionary, o le lanu moli. O le taimi nei la mo Samoa ia, o le lanu moli, o lo o faapea ona faafoe ma faagaioi ai ia tulaga o ana galuega faatino. O le tulaga lea o le Amber. Ia, e fou foi ia ita le faalogo atu i lea mea, a, ia tailo iā outou ia e molimau mai, ia, o le lanu moli lea ua tatou i ai, ia, a, misi mai lava ma le, a, talofa lava Ricky, Ricky Jones, malo Ricky Jones, a, misi mai lava ma le lanu mumu, a, lea tatou te faatinoina, lea sa matuai, a, ioe, lauiloa ai Samoa uma lenei vaiaso ma le la vaiaso, ae oso mai loa ma le lanu moli la lea, a, ia, atonu o le lanu asino matua ia, ae, ioe, ia, e ala ona ou avatua nai vaega ia, ia, pe tatou toe tepa laitiiti foi lele, ia, i le tulaga o le lanu pe faailoga lanu le aumaiga o le tala si tinā lea, ae afai, ia, o la e aumai e lona ia talitonuga, ia, o lo o faafoe ai ia galuega a le Malo, ia, ae ou te le i faalogo atu lava, a, faapea mai, ia, faatauaina le tatou lanu moana, a, lanu niole, a, faataua, ioe, mai ai le amataga, ae pei o lea e matau atu, ia, soia ia, a. O le isi la vaega ou te fia ata ai tele, toe tepa Samoa i le fono a le Palemene. O le a tatou le talanoa tele i isi ua laga o le tele lava o vaega ia ua uma atu nei. Lea foi fa, le vaega lea sa lalau ai le tagata lea o Sailele, a, ia le pele foi o le susuga i le Laaulialemalietoa, ua ou toe aumai lava le vaega lea. Sa ou faapea ai a gata i ina. Sa ou manatu ai o le a maea ai o faapena, a, a o lea e vaai atu, sole le, a, e le, e le alu ese lava tamaloa. E le i faataatiaina e le Malo ni lisi. Malie lou finagalo. E oo i ai le lisi. O ai e... Se soia e te pepelo. O ai e... Malie lou finagalo. O le mea lea ou te faasaoa ia O le o lo o saunoa le sui o lo o saunoa tuu atu ai le avanoa. Upu lava lea ua faatagogo tagiao i le atunuu. Upu lea o lou tala pepelo e taatia i le Maota. Tuilaepa, e fai le tonu o lau upu lena, ae le i uma le fono lenei. Fai nei. Tele lou le migao ma lou le mafaufau i le Taitai o le Malo. Aua ne i e tofotofo i le mea lea ua fai atu ai. Tele le avanoa ma le alofa na tuu atu, ae le o fua se tapu. E le o fua se tapu. E te lafo pea, lafo pea le upu le mafaufau lea. Fai sao le upu lea. Na ou lafo se upu faapea ia oe talu na e taitai. Na ou lafo. Te le mafaufau. Te le mafaufau taitai o le atunuu. La ta fai la se i uma le fono lenei. I'm put you in position. E ua fai atu. Se mea fia faasao lau Afioga, e le i faataatiaina e le Malo ni lisi. E le fou le tamaloa lea, upu ia. E le i fou le tamaloa, e upu ia e saunoa, lea ua saunoa mai ai Laaulialemalietoa. O laga lea muagagana na fanau mai ma ia, o loko leaga ma le upu a lea. Lau soo le pepelo, le pepelo a lea. La la e faapea ia, e sao mai, manaia ia saunoaga a Laaulialemalietoa. Fai pea, fai pea, lea ua tumu le fua, lea la ua a nei, lea ua fai le a, lea ua fai le komiti e iloiloina. Te faafetai i le Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai ua mamao se tofa, leaga o le mataupu lea, lea e oo mai i le taimi lea, o lea lava e agiga le taufuaaleaga a le Afioga i le Palemia tagata nei. O le gutu a le toeaina lea, Lea ua mafua ai ona lalafi isi mai le ia, tulou, ma lalau upu mataga i le atunuu. Ko vaai la le alo le le isi taufaaleaga lele. La ua matuai eku lava le alu. Le alii lea o ai mamoe. E tautala le tagata pei o au i le malosi atoatoa, a. Ae tautala le tagata la e koekoe a a koekoe a toso i le wheelchair. Talanoa mai foi tagata i le aiga gaoi, a, la koekoe foi toso i le wheelchair. Pei lava ona ou fai atu, e le fou le tamaloa. Lea la ua oo i le taimi o le a tapena ai loa le faigamalo o le a ave le tagata le a, a lea ua i ai latou e sailiilia. Le komiti lea e faafoeina le sailiiga o le tagata lea ma le fesiotagake lea o Limoni, lea ua i ai le komiti latou te auiliilia ma saili le amiotonu leaga ua ova tele le mafaufau. Ma ou te talanoa atu pea Samoa i le tulaga lea, agaloka le tagata lea, Samoa, ua le, ua toafilemu le nuu. E loka loa le toeaina lea, pe loa ma le siusiu alaga fesiotagake lea tulou le, le tama i le pika lea o Limoni. E, e tu loa le falepuipui le alii lea, le ala lea Ua tuai lava ona fai suesuega mea ia lea lea e maua nei i le gaoi ma le ma le ave ma lana fanau tupe i le atunuu. Tou vaai la i le mea lea la ua tatou tulalata i ai. Tou vaai augasa ae e i ai saunoaga a Laaulialemalietoa i le taimi foi lea lea sa toetoe a a foi a autasi lea na lea na saunoa mai ai. Leaga sa tala ai se tasi o tausoga ia te au i totonu sa i totonu o le Palemene a e le o toe i ai i le Palemene. A na ioe ia Laaulialemalietoa i le aso lea, o le aso lava lea e uma ai loa ma le ma, ma, ma sailele ma le tofi Palemia. E agai atu i latou la i ai le vaega a Lauofo, e i ai le vaega a Laaulialemalietoa. E toatele la le vaega a Laaulialemalietoa, o atu lea, alu atu, e agai atu Laaulialemalietoa, ua uma ona ioe i le vaega lea, ua au i le finagalo o Lauofo, O le a faasasaga loa e faatu le lafo e faapau ai loa ia ia Sailele. Agai atu loa le Laaulialemalietoa, o ia tonu la lea sa toe sui ai, lea e saunoa mai ai lana faasiusiuga o le saunoaga a Laaulialemalietoa, o ia na sefeina. A na ioe la i i Laaulialemalietoa i le finagalo a Lauofo ma i latou nei, e le o i ai se vevesi i le taimi ua leva ona sui le Palemia. Ua leva ona sui Palemia, leaga na muamua ou iloa le mataupu lea, lea faatoa saunoa mai le Afioga i le Palemia, leaga o le tagata lea sa i totonu i i, sa i le tautua, le tausoga lea sa i le tautua, lau ai o le faamasinoga i le taimi lena. O ia lea sa i ai i le iloilo lea, o ia foi sa faamatala uma i le mea lea. A na ioe la i Laauli i le amataga, penei ua leva tatou le toe vaai sailiili i luga i o. A, ui lea, ia, na, a. Lea la ua tatou faamolimauina, lea ua saili, lea ua saili le Komiti, lea ua iloilo le Komiti ia uiga le mafaufau lea o le tamaloa. A, ia ae ou te iloa Samoa, ia o le liua a Leni, talofa lava, ioe, ou te talitonu, a, ia o lena le tatou mafutaga. O le isi vaega faamolemole a, a si uso foi a Ia Mau Hunt faamolemole le faafesootai mai. A, si vaega foi taua te fia faasoa atu ai foi faamolemole Mau Hunt. Ia e faatalofa atu nei au uo a Ricky Meafua, talo a Joan, malo lava faafetai tele. Ia aemaise foi ia Leti a Iupeli, malo faafetai tele. A, A Still Red, ia, ioe. Malo lava a le le itu a Leti ia Iupeli, malo. Ia pena foi ona faatalofa atu nei tinā matutua, Peter Asia, malo. A Mose a Tautua, faafetai tele lava ia le mafuta mai lenei vaega o le tatou polokalame. Pei ona fai atu o le na tuu leai se tatou polokalame nei ae ona ae o le a faaiu atu foi le tatou polokalame ia nei ou valevale alofa lava nei a ia e si o tinā se tasi foi o tinā o si o matou ekalesia lea na amata atu ai le tatou polokalame e toe momoli atu ai ia le agaga o le faamafanafanaga ia te oe tinā fili tafea i Numau ina ua tuua le tinā o le aiga. Avatu la ia lenei pese, ia, liua le misio tauā, ia, malo lava faafetai tele mafuta mai. Ia, koe tā foi tatou pese taeao masani ai, ia, e le a faaiu atu foi le tatou polokalame, ia, i valevale alofa, ia i si ou tinā ia Fili Tafea, po o Tufenia Fili Tafea Mau Valasi, ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Ou te faatalofa atu foi ia i le fetalaiga ia Levaopolo Levaula, malo teevale, malo, malo le tofamamao ma le utaga loloto, aemaise foi ia le tofa, le afioga foi ia Tunoma Tano Marvin Swift, ia malo. Ia, faafetai tele lava mo mea uma. Faafetai foi manuia tele ia fuaga ia te oe tinā Salafia i Samoa. Momoli atu alofaaga mo oe, aemaise foi ia Lavenia Levalasi, ia aemaise foi ia Tiara Savea Colling, ia faamanuia atu le Atua, ae o le a faauma atu le tatou polokalame. I ai foi se sese ua sasi, ia faamagalo la outou auauna. Luga o upega tafailagi, tatou feiloai taeao, tele se vaega ia mo le tatou faamoemoe taeao, ona o lea ua fesootai mai ia nisi foi mo tatou mataupu taeao, ae aua ne i galo le tatou fale tiulu lena i Highway Bank, ia pe vili mai ia ona ou faafesootai atu lea ma tau atu faamanino le tuatusi. Lenei taimi, Samoa, ia manuteleina fuafuaga o lenei aso. Tofa, soifua, Samoa. E matagofie, e matagofie le lagi. Ua saunia e le Atua mo so se tasi. Ua na o le olioli e le toe i ai se tagi. E solo Iesea Toi mata uma i o tatou mata. Le lagi le taunuuga, le taui lea o lau auaunaga. O le lagi, o le mau le Tusi Paia, leai se toe faanoanoa, na o le alaga fiafia. Leai se toe oti, leai se toe tagi auē, e lagi o manuia, saunia mo au ma oe. E matagofie, e matagofie le lagi. Ua saunia e le Atua mo so se tasi. taui lea.